Nowend, ihr Leitche. Heut mol wieder Pälzisch, ne? Werd jetzt e bissel schwierig, weil ich jo jetzt ach von Mensche gern e Meinung hätt, die jetzt vielleicht net unbedingt Pälzisch verstehe, aber ihr kennt mich aschreiwe, dann übersetz ich euch das jetzt emol. Und zwar han ich mir jo jetzt mol so gedenkt, mir sin jetzt schon e bissel rumkumme und das is richtig tolli Sach. Es macht e Haufe Spaß, kann ich nur sage, gell? Bin jetzt aber an sich jo so allee quasi, so ohne jemand, der bei mir is oder so. Deswege han ich mir gedenkt, ich gucke mol, was es do so gibt. Und do is mir als erschtes für die Palz eigefalle, weil die seh ich ganz oft, ach wann ich durch de Wald heemfahr. Zum Beispiel do e schäni Wildsau. Das is en Ewer. In de Palz is das en Ewer. Ein Eber. Mit zwee ordentliche, ne? Oder en Keiler. So. Und so Vieh kann jo, was weiß dann ich, 300, 400 Kilo, ne, auf die Woog bringe. Und jo, der kennt quasi jetzt so en Begleiter von mir wäre. Und dann han ich do noch, weil ich mag die, ich weiß net warum, die sin einfach goldig, so en Ichel. Der Klapperstorch, ich han noch net gehört. Der hat jetzt ach schon wäre bei mir auf'm Haus gehockt, aber ich glaub, der Zug is durch. Egal. Jedenfalls, ne, han ich do jetzt e Ichel und e Wildsau. So, jetzt will ich von euch wisse, wen soll ich denn do jetzt in Zukunft mitnemme? Oder soll ich das abwechsle? Oder nur einer von denne zwee? Oder alle? Oder ich muss halt mol gucke, weil die wiehn jo schon e bissel was. Nee, wiehn se natürlich net, aber, ne? Wie ich das dann halt fescht mach oder so. Dann gibt das nämlich quasi so e Markezeiche. Wissen ihr, wie ich mein? So. Guck mol, is der net goldig? Jo, Gesundheit, Katz. So, oder halt do, ne? Wusch, wusch. Also, das waren jetzt mol so mei Vorschläg, weil ich han gedenkt, wie gesagt, so Wildsau passt jo im Wald. Palz is jo fascht nur Wald. Net nur, klar. Zwische de Woiberge gibt's jo ach noch Wingerte, ne? Der Ichel oder die Sau, also ich weiß es net, ich kann mich net entscheide und alle beide mitnemme oder abwechselnd, ich weiß net. Han ihr do e Idee, wie mer das mache kennt? Ich weiß es net. Überlegen euch das emol. Und dann han ich mir halt gedenkt, wenn, guck mol, der hat ach do hinne, ich weiß net, sehn ihr das? Wie richtige Wildsau. So richtig die Barschte. Die Wildsau-Barschte. Das is schon e cooles Viech, du. Aber der Ichel, ach, guck, der is so goldig, du. Genau, weiß ich jetzt halt net. Was soll ich nemme? Soll ich se beide nemme? Soll ich nur einer nemme? Soll ich se abwechselnd nemme? Also mitnemme? Weiß ich jetzt halt net. Und je nachdem, wer sich etabliert, quasi, auf meinem Rucksack oder auf wo auch immer, hab ich mir überlegt, verlos ich dann ach einer von mei treue Abonnentche. Ne? Also entweder dann e Sau, e richtige Wildsau, oder halt de Ichel. Ich find die halt beide knuffig, aber ich hab's schon überlegt, se die irgendwie so zu kombiniere. Aber jo, eigentlich, warum net, ne? Vielleicht. Oh, das war jetzt, Entschuldigung. Das war jetzt net so gemeint, wie's vielleicht ausgesehe hat. Weil rollt sich die Katz uff'm Borre. Das is schon wieder vielleicht so, jo, Buddies for life. Keine Ahnung. Wissen ihr, was ich mein? Halt so irgendwie. Machen euch mol Gedanke und geben mir mol e paar Vorschläg. Und wie gesagt, der, der sich etabliert, oder wenn sich beide etabliere, dann weiß ich jo net, wie ich das mach, aber dann verlos ich do einer unter meine Abonnente, also einer von denne zwee. Also noch emol in doppelter Ausführung, weil das sin meine, die hab ich beide jetzt lieb. Emol dra gewöhnt, geb ich das nimmi her. So. Jetzt will die Katz noch geschmust sei. Deshalb überlegen euch das emol. Ich freu mich do wie immer auf Feedback und ach wieder Kommentare, das, ne, wissen ja. Dann wünsch ich euch noch en schöne Owend, gell? Bleiben wie ihr sin. Alle, bis dann. Tschüssel.